Bienvenidos una vez a tu canal Mecánica y Más. El día de hoy tenemos un Lexus 300 año 2001. Tenemos un problema de Check Engine Light. Le vamos a poner el escáner y las primeras lecturas que tenemos es fallo de encendido en el cilindro 2, el P0440 que no lo vamos a ocupar, el P0301 también que falla de encendido en el cilindro 1. Entonces aquí ya tenemos una orden P0300 que es error de encendido aleatorio, que es por el 301, y el P0302. Entonces nos vamos a enfocar en P0302 y 301 debido a que el automóvil está vibrando demasiado y lo que el cliente quiere es que se le quite la vibración del automóvil. Entonces nos venimos al capó y básicamente es un V6. Vamos a revisar el orden de encendido. Tenemos aquí el organigrama y el número 2 es este de aquí. El número 1 es ese que estoy marcando también. Y lo que vamos a hacer es que vamos a revisar lo que son las chispas también del número 6 y el número 5. Si las chispas de estos 4 cilindros se encuentran bien, aquí se los estoy marcando, básicamente el problema no va a ser la chispa o no van a ser ni las bobinas ni tampoco las bujías. Entonces vamos a revisar eso. Si en cambio salen malas, básicamente eso va a ser el problema. Aquí lo estoy chequeando. Vamos a encender el automóvil y vean, no tenemos chispa. Entonces lo que pueden ser son las bobinas o básicamente la corriente. Vean, aquí estoy revisando lo que es el número 6 y si tenemos chispa. Ahora voy a revisar el número 1 y vean si tenemos chispa también. Entonces básicamente el problema que vamos a tener en este automóvil va a ser el problema de la chispa de la número 2. Entonces, revisando la bobina, quiero que observen esto, de que la bobina se encuentra como deteriorada, está rajada de esta parte de aquí. Debido a eso, básicamente no nos está dando la chispa. Creo que esta bobina ya se quemó, entonces vamos a poner una bobina nueva y también vamos a cambiar lo que son las bujías. Entonces esta bobina la vamos a dejar aquí y ya hemos quitado la que es la número, creo que esta es la número 4. Sí, así es la número 4, pero vamos a cambiar las bujías, como les decía, vamos a poner esta calidad. Y lo que sí quiero es revisar cómo salen las bujías, las que son las que tenemos todavía instaladas en el automóvil, no se las hemos quitado. Ok, miren. Vean cómo salen las bujías. Estas están arruinadas literalmente. Las vamos a cambiar por unas nuevas. El carro va a funcionar mucho mejor que como está funcionando. Y debido a que también ya le encontramos el problema, entonces esta es la que vamos a poner. Vean la diferencia entre una y la otra. Entonces tienen que ser totalmente iguales de la rosca, tanto de lo alto y lo bajo de la rosca, pero lo que sí les quería mostrar es que están un poco dañadas, entonces sí las vamos a cambiar. Ok, este cubo que tengo aquí es un 5/8 con imán. Me gusta este porque no golpeamos lo que es la punta de la bujía y así no la descalibramos. Entonces siempre me gusta enroscarlo con la mano para evitar meterla trasroscada y tener otro problema aparte. Y aquí pues solo le damos un reapriete con lo que es la fuerza de la mano. No necesita ser demasiado apretada. Y es así como ya cambiamos la bujía del cilindro número 2. Y así sucesivamente vamos a seguir con los demás. Son en total 6 cilindros, lo que serían 6 bujías. Vamos a seguir con la número 4. Las que están difíciles son las de la espalda del motor o las que están pegadas al chasis de fuego, porque como es un V6 tenemos menos espacio y aparte tenemos la admisión. Entonces va a ser más difícil. Vean, aquí está la bujía número 4.
Y sí, tiene carbonilla y todo, está trabajando bien, no vamos a negarlo, porque sí está haciendo su debido trabajo, ya que también el automóvil sí está funcionando, pero las vamos a cambiar debido a que sí están un poco deterioradas. Y aquí ya estamos poniendo la otra nueva. Ok, miren, y aquí básicamente ya cambié lo que son las otras 3 bujías, se encuentran debajo de la admisión, y básicamente ya cambiamos las 6 bujías, y ahora solo cuesta lo que es poner lo que son las bobinas para encender este automóvil. Ok, miren, ya desaparecimos lo que es el Check Engine Light, básicamente ese era el problema de este automóvil, ya dejó de vibrar, y ahora lo que quedaría es darle también la solución del P0440, que es el de emisiones evaporativas. Entonces vamos a dejar hasta aquí el video. Si te ha gustado, danos un like, te invito a que te suscribas y nos vemos hasta la próxima de tu canal Mecánica y Más. Hasta pronto.